Ministru Estadu Konselleiru Seguransa Nasionál José Ramos Horta hateten Timor-Leste tenke hanoin realístiku kona-ba seguransa marítima, tanba nasaun barak iha mundu la konsege asegura ninia tasi. Horta hateten lia hirak ne'e relasiona preokupasaun públiku kona-ba situasaun seguransa ba tasi Timor, depois de asina akordu delimitasaun fronteira marítima. Nia dehan nasaun barak iha mundu ho medida luan liu Timor, hasoru mós difikuldade kona-ba seguransa tasi, no barak liu mak la konsege asegura sira-nia tasi. Tanba ne'e Horta sujere labele hanoin gasta osan barak atu sosa ró ka aviaun hodi asegura tasi, maibé di'ak liu investe ba área edukasaun, saúde no agrikultura iha Timor-Leste. Maibé sira sei tama karik hanesan halo peska ilegál, barak loos, ita konsege halo saida, ne'e? I ne'e la'ós Timor de'it, iha mundu ne'e rai barak loos, i riku liu Timor, poderozu liu Timor, sira mós la konsege mantein kontrolu ba sira-nia fronteira marítima. Ita di'ak liu hanoin ho ulun malirin, realista. Realista signifika saida? Lalika fakar osan arbiru, sosa ró ahi ida-ne'e, ró ahi ida-ne'ebá, elikópteru, ke osan boot tebes, i mezmu ho ró ahi sira-ne'e, la konsege kontrola. Ezemplu oan ida, Austrália ne'e, poderíu militár, navál, boot tebes iha mundu ne'e. Iha Ázia ne'e, la iha rai ida ke bele boot liu Austrália sira-nia poderíu navál. Nein Japaun. Maibé Austrália mós konsege kontrola de'it 10% peska ilegál iha. Ha'u bá iha ne'ebá, ha'u haree. Austrália mós difikuldade atu kontrola peska ilegál. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Mari Alkatiri hateten Timor-Leste presiza halo negosiasaun ho nasaun Indonézia hodi define loloos kona-ba fronteira sira, atu kompleta akordu fronteira marítima entre Timor-Leste no Austrália, ne'ebé asina ona iha loron 6 fulan Marsu tinan ida-ne'e iha Nova Iorke. Alvito Alves, Tito Livo, GMN. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa hodi fó hanoin ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kona-ba lei no prosesu indultu ba prizioneiru sira. Iha momentu asume kargu nu'udar Prezidente Repúblika, Horta sempre fó indultu ba prizioneiru sira iha kada komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maio. Toras ne'e Horta kontinua preokupa ho asuntu ne'e, liuliu kona-ba lei no prosesu indultu ba prizioneiru sira. Tanba ne'e Horta hakarak fó opiniaun ba Prezidente Lú-Olo kona-ba prosesu ne'e. Nia dehan tuir lei ema hirak ne'ebé sei hetan indultu 100% komportamentu di'ak, haree durasaun dadur iha prizaun, razaun umanitáriu hanesan moras no seluk tan. Enkontru ho Prezidente, la'ós ministru sira ida hakarak mai hasoru Prezidente. Maibé Primeiru-Ministru mós komprende, Prezidente hatene ha'u-nia preokupasaun beibeik uluk kedas kona-ba prosesu indultus ba sira prezu, ne'e, iha Becora no Gleno. Ha'u mai foti problema ne'e ho Prezidente da Repúblika, tanba Maiu besik mai daudaun ona, tinan lima liubá uluk. Iha tempu Prezidente Taur Matan Ruak nian, fó indultu na'in-lima de'it. I ha'u-nia argumentu, ha'u aprezenta ba Prezidente Lú-Olo, maka ida-ne'e, indultu ne'e la'ós de'it Prezidente nia direitu konstitusionál. Ha'u-nia argumentu, obrigasaun ida. Konstituisaun tau iha ne'ebá para fó oportunidade, fó obrigasaun ida ba Prezidente para sukat kazu individuál. Tanba tribunál halo nia desizaun, ke hotu-hotu respeita, tanba ne'e mak ema iha dadur iha Becora, iha Gleno, ou iha Suai. Maibé fó mós dalan ba Prezidente da Repúblika atu estuda kazu sira-ne'e ida-idak, haree oinsá bele hatún ema sira-ne'e nia todan. Tuir dadus durante ukun, eis-Prezidente Repúblika Ramos Horta fó indultu ba dadur kuaze 100 resin, no iha tempu eis-Prezidente Taur Matan Ruak nian ukun fó indultu ba ema na'in-lima. Albito Alves, Tito Lívio, GMN.